Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Полған на чонның ӧӧн кибірлерінің пірсі, ол пурунғыдаң пістің кӱннерге читкен кип-азаа полча. Ол саринаң пістің чонға поғдархаҷаң ниме пар. Хакас чонының кип-азаан кӧрген кізілер хаҷан даа аның чарых ӧңнеріне, сіліг хоостарына паза пір дее чоннарның кип-азағына тӧӧй нимес полчатханын таныхтапчалар. Асхыс аймағындағы Полтах аалында прай даа пістің чон чуртапча. Килкім аал, ол аал чӧбінің кіні полча. Полтахтағы культура туразы аалның чӱрее тізе пірдее саба полбас. Мында аал чӧбінің администрациязы, библиотека орныхчалар, аймах кружоктар, секциялар тоғынча. Ідӧк мында пос киреенең айғасчатхан кізілерге орын табылча. Анна Олеговна Барашкова кип-азах тікчең ус. Ол пу орында 20-ҷе чыл тоғын парир. Кем сірерні тігерге ӱгрет салған? А мин хайди-да кічігдең сығара позым хайди-да, улуғ семьяда ӧскебіс. Кип-азахтаң ла хайди-да чох полған, и хайди-да позым ӱгренгем. Анаң поступать полғам. Читіре ӱгренмеем. Наа ла ирге парарға кирібіскен, ирге парыбысхам. Ну и это, кічігдӧк ирге парыбысхам, и чуртабысхам ағаа читіре. И позым ӱгренгем. Пу тадар кӧгенектерді, иргі кӧгенектерді пістің бабушка, іҷебіс, кисчең, андағ кӧгенектер пірдее сурбаҷаң. Анаң ол чайылҷаң піди ле, ну, андағ бабушка полған пістің. И анаң ол бабушканың кӧгенектерін сайып алып, анаң хоостыра тік сыххам. Ну, ам хайди-да кӧп арах полыбысты заказтар мындағ, что национальный же, именно кӧгенектер андағ тігерге. А современный піди ле читіре тіктірче. Анзын постарыңар сағынчазар? Я, позым сағынчам аны. Анна Барашкова пістің чонның кип-азаан килістіре сіліг тік пирер ӱчӱн кӧп тоғынарға килісче. Пірее ниме кӧмес тее киліспезе, анзын прайзы сизін салар нооза. Хакас кибі чон аразында той-пайларға кисчең кип-азах пе. Полтах аал чӧбіне кірчеткен ааллар ӱлӱкӱніне ідӧк позына чахсы сигедек тіктіріп аларға чаратты аал чуртағҷызы Маргарита Борисовна Ткачева. Ол ам на Асхыстаң килді, сигедекті килістіре чазир ниме ноо ал киліп, Анна Олеговнанаң чӧптесче. Кӧргенде, пу ус холлығ, чайаачы сағыстығ кізі аал ӱлӱкӱні алнында пасха даа кип-азахтар тік салтыр. Піс ниме, мының алнында унаға тіккен сигедектер кисчебіс. Сарниға. Пос тіккен чи. Хоостабаан, а ноға даа андағ даа ниме чох полҷаң, хоостаҷаң кізі даа полбаҷаң. Кізі дее ӱгретпеҷең, ну, школада ӱгренчең, ниме, ӱгренчебіс пе ниме дерге, а так. Прай ниме пос холынаң тіккен сигедектер кис чӧрчебіс. Алай ба вообще киспеҷебіс, поғолар пар полҷаң. Фольклорный ансамбльда сарниға, нименің общий кисті полҷаңмыс. Пу ТК-дағылар кизіп алза, анаң піс кизе тартыпчабыс оларның нимелерін, сигедектерін. Ам тадар кӧгенек пар полар сірерде? Пар. Ир кізінің, ипчі кізінің. Давно тіктірге мин аны, ниме. Тойға ӧнетін пос, нименің мындағ чииттердең нимес, а хайди адалча ол пістің кибірліг чи. Кибірліг. Я, кибірліг. Тіпчелер, кізі, пала хондырчаң кізі андағ кӧгенек кизерге кирек. Пос кибірліг кӧгенегін, мындағ стилизованный нимес, а пурунғы оңдай. Пурунғы оңдайнаң, я, пар. А іҷем минің пірдее унаға кӧгенек киспеен кізі, тадарлығ кӧгенек кисчең. Чайғы кӧгенек, хурчан пазар, от сабаға хайдағ-да сирень тіҷеңнер. Олаңай кізілерге ле нимес, орындағы хоос ӧмелерге сцена сығара чазанҷых кип-азахтарны тік пирче Анна Барашкова. Аалдағыларға ырах парарға кирек чоғыл, анзы уғаа килістіре. Олғаннарны матап чазапча ниме, пістің же ниме танцевальный ниме, коллектив пар, ӧме тіпчелер. Оларға костюмнар Анюта тікче, прай. Кізілерге 10 тойға тадар кӧгенектер тік салған міне. Тойларға, кізілерге кӧгенек тікче. Ам кӧр мында кемнің, не, Марьянаның кӧгенегін уже тігіп ох тастабыстыр. Хайдағ сіліг кӧрінче. Халғанҷы туста пістің чон пос кип-азағына хайди-да айлан сыхты, я? Я. А пос кип-азағы сіліг зе, Хайда даа парзаң, Тун пайрамына даа парзаң, кис алза тойда даа, мының алнында тросинда кизіп ал, чайылҷаң полғабыс. Хайдағ сіліг пос кӧгенектері. Тадар кӧгенектері ол туста кӧп полҷаң. Улуғ чоон платтар, хлост платтар тартынчабыс. Амды дее киспинчелер, а піс ӱнетін кизіп алчабыс тросин ӱлӱкӱнде. Ниме, кӱлеттерге. Той-пайларда хайди чазапча, я, пістің. Но, наа ла сіліг кӧрінче. Ир кізілер тадар кӧгенек кис алза, хайди кӧрімніг кӧрінче. Че кӧзіттіріңер, хайди хозылығ кисті. Хайди тіктірчезер. Пір сарин. Піди. А мыны нимелерін читірибіс, кизерге чарир уже. Мыны піди. Сіліг бархаттаң чарытхызар идерге. Но. Аарлығ кӧрінче, я? Но, ниме, пу чахсы, прай ла тӧӧй тіп мин пасха ӧңніг идіг иткем ох. Но піди материалды мындағ даа хыл пиртірлер паза. Заказ итчелер патап, но пастағызын андағ полбаан наа ла кӧп. Ам наа ла кӧп заказ итчелер. Мағаа мин халчам пірееде. Но приходится хараазын одырарға. Чон тартылча позының. Я, я. Кибірлеріне. Пірезі тіпчелер, современный тік пир тіпчелер. А пірезі, наоборот, чииттер тоже даже тіпче. Піске прямо именно мындағ национальный. Иргі оңдайдың. Я, иргі оңдайдың. Но анаң тікчем ох. Иди. Хоос тіпчезер? А, хоос тіпчем, а терпение минің читпинче, минің анда пір, ниме, ипчі хыринда ох чуртапча, минің хыримда чуртапча. Ол меге прай хоостап пирче, прай піди. А хоостарны хайди, постарыңар талапчазар, алай? Постарыбыс талапчабыс. А, анаң киліп кӧзіт пирчем, кем заказ итче. Ус-Тартыптаң килчелер, Ӱс-Чулдаң килчелер, Молотовтаң. Ну, кізі кӧп килче. Ну, пастағызын ещё тікчеткем ниме, Асхыссар ылдыры, танцевальный коллективха тоже кіріп тіккем. Хайдағ ӧмеге? Ну, олар Тун пайрамға тіктір, оларға тоже тіккем. Ам саңай ла хакас кип-азахтарын тікчезер? Чох. Унаға заказтар тікчем ещё. Пальтолар тоже тікчем. Минің мағат ӱгретчі, что полған, хайди, арғызым полған. Иккелең прай асхабыс. И ол парыбысхан, Давлетова Анжела. Мағат прай кӧзіт пирген, хайди надо. Анаң ол меге тіпче, хатхырча тіпче: «Сині можно ӱрде ӱгретпеске. Пір-ікі ле хурчазың», — теен. Вот, аның хоостыра хайди-да мин. И чахсынаң халып парып, аны чахсынаң итчем прай. Пістің чонның кип-азаан тікчеткен устар, олар ох осхас чайаачыларның тоғыстарын ситкіп кӧрчелер, постарына ноо даа наа ниме алчалар, ӱгренчелер. Минің анда Асхыста тоже таныс ипчі пір, кӧрчем, хайди тікче, анаң кӧмес ӱгренчем, анаң тоже кӧмес. А тың ла видеолар тоже кӧзідігі сағын ниме итпинчелер, кизідірген тың ла. Ӱлӱкӱннерде кӧрче поларзар? Я, кӧрчем, но. Пос оңдайынаң тікчем тоже. Кізілер сразу тіпчелер, оңдайы пасха мының, значит, мин тіккем. Оңдайы пасха, значит, пасха кізі тіккен. А сірернің хайдағ оңдай таныхтапчалар? Ну, мин хайди, пос оңдайынаң хайди-да наа ла складкалар итпинчем. Кизінде и алнында, хоть национальный даа полза, наа итпинчем. Анаң кізілер тіпчелер, итпе, потому что утюжить тяжело, тіпчелер. Аның ӱчӱн тың складкалар итпинчем. Ам олғым пиріпче дее, иди тіпче, мама ит пиріп піске. Олғым пиріпче, анаң тойға кизерге мағат тіпчелер. Пірдее маң чоғыл. Тоғыс пары маңат нооза. Уламох пос чонның сіліг кип-азаан тікчеткен чайаачы устар хаҷан даа тоғыс чох одырбазыннар. Нинҷе кӧп оларға чахығ идерлер, олох син пӱӱнгі чуртаста орын табар паза чітпес хакас чонның кибірліг кип-азаа. Хакас чонының аймах кӧг тиріглері аразында тимір хомысты итчеткен ус Вячеслав Николаевич Коковнаң танызып алыңар. Ол Шира аймаандағы Чоохчыл аалда чуртапчатхан туста суурылған кӧзідігні ӱзӱкте хатапчабыс. Пу кӧзідіг 10 чыл мының алнында суурылған. Нимедір андағ тимір хомыс? Пу кӧг тирии прай даа чонда пар. Ол пурунғы тиріг. Хайзы чонда ол ідӧк пурунғызынаң халған. Тимір хомыстың ӱні — ол чир-чайаанның ӱннері. Пу кӧг тирігні ағастаң, сӧӧктең паза тимірдең итчелер. Ағастаң ӧӧнінде Африка паза хай пірее Азия чоннарында иділче. Алтынзарахтың чуртағҷылары сӧӧктең итчелер. Че тың тарап парған тимірдең иділген хомыстар. Пістің чонда аның ады даа тимір хомыс. Тимір хомыстаң кӧп ниме палғалыстығ аны ӱннендірчеткен кізідең. Пу кӧг тирігнең пала даа ойнап полар. Че улуғ устың холына кір парза, ӧӧркі чайааннар кӧглепчеткенге тӧӧй. Ідӧк аның ӱні тирігні итчеткен кізінің узынаң палғалыстығ. Сағамғы туста телекейдегі кӧгҷілер аразында пӧзік паалалчалар япон чонның тимір хомыстары. Ол чонның пір саблығ узы Хакас чирінде пір ле хати полбаан. Орындағы кӧгҷілернең ол чахсы таныс. Аның ады Лео Тадагава полча. Хакас чирінде тимір хомысты ідӧк аймах устар итчеңнер паза итчелер. Пӱӱн пір андағ чиит уснаң танысчабыс. Вячеслав Коков Ағбандағы искусство институдын тоосхан. Анда ӱгренчеткен туста ол хоза тоғын турған. Сӧбірезін азырирға кирек. Іди ол тимір узанҷаң чирде тоғынған. Тимірнең тоғынчатхан чайаачы оңдайлығ оолны пістің чонның кӧг тиріглерін итчеткен устар Сергейнең Александр Чарковтар паза Пётр Топоев тимір хомыстар идерге чӧптеп сыхханнар. Тимір узы полысхан. Анаң піс аны чӧпке киргебіс, Сергейнең хада арса, тимір хомыстар иділіп, хабын кӧрерзің. Я, Слава истіп алча, іккіп салча, итче дее халча. Анаң кірзе, хатох ол сурығды кӧдірчебіс, тимір хомыс ит кӧрзең, чахсы ох поларҷых. Син музыкант кізі, оңарзың, хайди идерге кирек, хайдағ поларға кирек ол кӧг тиріг. Анаң че, теен осхас, ит кӧрем, ам итіп хах килген пір тимір хомыс. Кӧзіткен, ойнапчабыс, ну, я, чарир тіп чоохтасхабыс. Пастағы тимір хомызы соонаң Вячеслав ікінҷізін иткен, іди кӧместең тартыл парыбысхан. Тимір хомыстың ӱні чарых, чоон, сіліг полар ӱчӱн посха тілирге киліскен. Тимірге хайдағ ниме хозарға, аннаңар анзын ол часты тутча. Че тирігні хайди итчеткенін прай даа полбаза, кӧзіт пирерге чарат салған. Пӱӱл чайғызын ол посха тоғынҷаң орын тимнеп алған. Мында ол тимір хомыстарны итче. Вячеславтың хызыҷағы Диана пӱӱл алтынҷы классха сыххан. Пабазын уғаа тоғысчыл кізі тіпче. Чайғы тооза пу аалда ағазында чуртап, мында истіг тіпче, пабазына даа тоғынарға чахсы. Диана тимір хомыснаң піске кӧмес ойнап пирген. Пу тирігні ӱннендірерге ол амны ӱгренче. Тимір хомыс тимге сыхчатханға тӧӧй, халғанҷы тоғыстары иділче. Мында ситкіп кӧрерге кирек, хайди тимір хомыстың тілін кӧп кӧні одырт саларға. Номернің пістің тадарлардаң пасхаласча, піс орыс тілдің сағынаң хайдағ килген. По-моему, мин тоғым. Мына тиріг тимде, ойнап кӧрерге чарир. Наа ла иділ парған тимір хомыстың ӱнін сығарарға мағаа даа чапсых. Піс ноға пу нимелерге нымах тіп алған чізе, потому что кирек чох парған. Мында Вячеславтың пастап иділген тимір хомыстары пар. Оларның ӱннері дее пасха. Мынзы пастағыларының пірсі. Мынзы пӱӱн иділген тимір хомыс. Пу чайғызын пістің Хакасияның Новгород чирінде кізі пол килген. Анда конференция полған. Пу Россияның чыылысхан анда специалисттер, чоох тудып, анда читірлер тимір хомысха. Тимір хомыстарны кӧртірлер, пу Россияда итчеткен мастерлердің, устарның тоғыстарын. Анда санап турлар, Славаны иткен тимір хомыс прайзының кӧрімнең, ӧӧнінең піди, ӧӧнін паалапчалар, тігі кӧг тирігнің. Прайзын артых санап, чоохтандырлар иди. Я, ам сағынчам, пу чирдегі чоннарның тӧллерінде сыхчаң полбас ол устар, аннаңар идӧк сағыс салчабыс, пу Славада сыххан полбас ол устар, тимірді ӧӧнін тӱрткен ус тирбіс аны. Вячеслав пос айғасчатхан кирее пабазын тартып алған. Николай Иванович тимір хомысха ағастаң хаарчах итче. Вячеслав пабазына кӧктеп ус холлығ тӧрееніне пу ус ибі киречі полча. Мында Николай Ивановичтің узанҷаң чирі. Оғылым ниме идерге тіп, мин пастап оңарылбин, анаң ол чоохтап пирген. Анаң ам тӧс турған, чарир ба, ам чарир тидір. Паза ам кӧзідим хайди. Че, кӧзідіңер, ну, хайди итчезер. Хайзы орыстап сыххаза, ничего. Пу заготовка. Ам шаблоннар мында, мына. Кӧрін тур ба? Я. Прай позыңар ит полғазар, я? Я, пу нимелерні, ам мына піди, мына. Сип алчам. Так. Амды. Орыстап разметка итлеп турам. Хайдағ ағас? Пу нымзах ағас, хузух ағас. Хузух ағас. Хузух ағас, аха. А пу прай тиріглерді хайдаң алғылазар? Позыңар алғылазар? Пу позым итлегілем пу нимелерні. Хайди позыңар иткезер? Мыны позым ох иткем. А мына пу садығдаң пуларны, а пу нимелерні мына позы позым итлегілем. Вот хайдаң, вот хайдаң мастер тоже. Мына пу пысчахтар, всякое ниме кирек. Аны сағынып, вот итлегілем мына. Мына пысчах. Мына тоже мына. Вот пу пычахтарны ниме, вот нимезін, а, пеглигезі мына пуларны. Аха. Пуларны тӧк, пу тоже. А мынзын ниме? Мына пу салаға піди ачаға, пу нимедең піди ниме тіп сабызып, анаң піди ниме тіп. Я, анаң мынзынаң мына піди мына. Хазып, сейчас ниме. Анаң всё, мына готовый. Алнында палтаза итсе, пу станок чізе. А мин аны пеер идіп алғам. Ну, чтобы ниме, хыймырабазын, ниме итпезін, піди хыза пазып алчам мин аны. Андағ даа палта сабын итчеңзер бе мының алнында алай хайди? Нименең айғасчаңзар? Ал палта сабын итлеп ам, ниме, піди ағастаң кӧлче тәрсетсең кирек полза. Ну, посха чізе. Піреезі сурынза, ағаа ит пирдім. Ну, всё, паза. А Слава чоохтаан, кічігде тіпче, сірерні кузницада хайди тоғынчатхан кӧргем тимірнең. Айғасчаңзар ба? Кузницада 10 чыл азыра тоғынғам. Анаң ох пенсияа сыххам кузницадаң тоғын. Хайда, мында ба? Мында чох чылда ох. Ниме итчеңзер анда? Ну, алда кузница, кузнец ниме итчедір ол, в основном ремонт полза, тимір анда, чылғыларны хазағлап, подков итіп хазағлап, алда паза ниме дерді. Анда даа тиктең нимес, Слава, сірернің чолыңар пасхан чіли. Идӧк кузница пар полтыр, кір полтыр. Ну, кичеекте кӧрзең полар. А паза аны піди так-то мин ӱгретпеем, чтоб мыны піди ит, мыны піди ит піт. Музыка кічігдең тартылҷаң ма, хайдағ? Ну, музыка саринаң мин сағында, іҷезінең, пу орыстап хайди тидір, гены ба. Может, аның іҷезі музыкальный ниме, педучилище тоосхан. Анда же музыкальный пу ниме ӱгретчеңнер ниме. Домрада ойнаҷаң. Может, аннаң андар, может, парысхан полар. Кем пілдір аны. Я, я. А тимір хомыснаң хаҷан айғасханда же ол сірернең чоохтасчаң ма, ӱлесчең ме, чӧптесчең ме? Ол анзын, аның чоохта полбаан, ол анда кузницада тоғынған. Анаң анда таныстары кӧріп, анаң ағаа чоохтаптырлар, син хомыс идіп паста. Анаң оларны ол чооғын истіп, анаң иткен чізе. Амды тас ядыр. Мені футляр итіп, пришлось Чаридыға. Піс мында кӧрчеткен тимір хомыстаңар кинделернің пірсі ле хакас тимір хомызына чарыдылған. Аны Юрий Егорович Киштеев 1993 чылда сығарған. Мында ол пу тирігнің тархынын істезіп, ойнирға кӧніктірер оңдайларын кӧзіт пирген. Хайзы сарын-тахпахтарны тимір хомыс хоостыра кӧгге сал салған. Сағам мындағ киндені таап аларға сидік полар. Ол 100 ле саннығ сығарылған. Хатап мындағ кинделер сығарылҷаң полза тіп сағызынаң ӱлесче Николай Иванович Коков. Пу кӧрчеткен пасха кинделерін япон, саха, алтайларның устары сығарғаннар. Оларда аймах чоннарның тимір хомыстары кӧзіділген. Мында туркмен, тыва, алтай, хырғыс, татар, казах, пасхыр, саха, Индия, Лаос, Хыдат, Моол, Африка, Аргентина паза пасха даа чоннарның тимір хомыстары сығарыл парған. Пу кинделерде хакас ла тимір хомызы чоғыл. Пурунғыда пістің чонда пу тиріг пар полған, археологтар кӧргеннер хаза, ам даа таап алчалар. Пістің чирге орыстар кіргеннең чіт парған полар ол кӧг тирии. Мин андағ тимір хомыс идіп аларҷыхпын. Ойназа, чӱреем хайназын, кӧрінмес ниме кӧрінзін, истілбес ниме истілзін, тіпче Вячеслав Коков. Хайди чил пу хомыстың хылларында ойнапча. Институтта ӱгренчеткенде, чайаачы оңдайлығ ол пос кӧглерін пасхан. Сағам оларны амғы студенттер толдырчалар. Піске дее Вячеславтың «Кӱскі чил» кӧӧн истіп алар оңдай полған. Пу кӧгде чир-суунның сілии, ағаа хынызы пілдірче. Хайди ол итчеткен тимір хомыстарда ідӧк прай чир-чайаанның ӱннері истілче. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Чааска талаан сірерге. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.